You're no stranger to the rain. So go rest high on that mountain. The sun, your work on earth is done. Go to love for the Father and the Son. Oh, how we cried the day you left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. So go rest high on that mountain. The sun, your work on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Love for the Father and the Son. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels
tonight. Always made my troubles feel so small, and you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. I came by today to see you. Oh, I had to let you know. If I knew the last time that I held you was the last time, I'd have held you and never let go. Oh, it's kept me awake nights wondering. I lie in the dark just asking why. I've always been told you won't be called home until it's your time. I guess heaven was needing a hero, somebody just like you, brave enough to stand up for what you believe and follow it through. When I try to make it make sense in my mind, the only conclusion I come to is that heaven was needing a hero like you. I remember the last time I saw you. Oh, you held your head
will just be void. No matter how much I need you now, heaven needed you more, 'cause heaven was needing a hero, somebody just like you, brave enough to stand up for what you believe and follow it through. When I try to make it make sense in my mind, the only conclusion I come to is that heaven was needing a hero like you. Yes, heaven was needing a hero, and that's you. Tangi tu ia ile fatu, ona wa falongo atu wa e alu. Au se upu se I e fai mai, tatou te wha ama vai ai. E ui ile tinga o le loto, ai le mawhai le pule lava le atu poto. Le tunga maulo manu malo, whamai senga I ai ngā mauo. Auele mafutanga mo tusia, le fia fia fo I ua liua. O ai ngā ua vala vala, leo ti lava lona mafuaanga. O te tatalo pe I le atua, ia maua pe e oto le fia fia. Loto te le au le faa vai vai, le langi lava e o iai. Le awa onga na varkusi le mawhainga ngese, le fofo inga laro langi penga urke ngese, le amakanga fofo inga o le laro langi, sa whaingoa whako ango e kenga, fosia I roa a kamu ma eva, le udu wa I makuang fo inga mai le kua, la kengo ngofo fia fia le makango fia le laro langi lenga yengu inga le kua la ke sapi ai, le whako ngunga le sa whai ai, e le mea umalava e ke rua pule ai, o e ke pakasi kua laro langi ngei, le whainga kār so I fuanga le war gaming ngei, ka o whai ia ka koe awa me I ngano, whako kua I lea kua e mai se luka karo, o le sini au kunga I kua mau, ia maua unka kou le ora e whaapapau. Le fia fia fo I ua liua, o ai ngā ua vala vala, leo ti lava lona mafuaanga. O te tatalo pe I le atua, ia maua pe e oto le Nobody, somebody, anybody wants this bitch. Loto te le au le faa vai vai, le langi lava e o iai, e o iai. Give her. Chase 96. Mono manguele faki, ai sau mala ya kiai. Leo langa e whapenga, e ngoko le langa koe o soai. Le fia fia mo le oli, a wau fikia I le whaangongoa. E peo le magangi e angi, ai le aima se loa.
E whaile moko, e whaile pula, e male whaavae o ile kawalunga. O le au pungsa, o mawhakianga, o se moe moe fo. I lo ua langa, I love you sister, I miss you brother. Auntie, uncle, papa o mama, pele lava oko, i lo ua nganga. Ai whainga ka uka ko vala vala, le mawhukanga, mawhanga. Se u lava leo ki ua ia kakanga, ai pule lava lea kua yonga kanga. Manuia lau malanga, manuia lau malanga. Mai maune o langa, pena leva levala. Shauia, shauia i se po. Failo mai lo tino. Shauia i se po. Fatu Loi mata ule matu Laulu pesa valele Umo masola ese Mai lavele ngalo oe Mai lavele ngalo oe Manuia lau malanga, manuia lau malanga. Mai maune o langa, pena leva levala. Shauia, shauia i se po. Failo mai lo tino. Shauia i se po. Na neitinga le mafaina o minuina. I will fidi au. Umoto ye vasatele. My love ngalo oi. My love ngalo oi. Manuia lau malanga, manuia lau malanga. Mai maune o langa. Pena leva levala. Shauia, shauia i se po. Failo mai lo tino. Shauia i se po. Befaangalo, e whapewhea. E lengalo, o te uma bea. Frontline Production. Lord, no lo wa so muli muli ne
Talema tula ufatu uata Lo utino vai vai ese fo imai Hallelujah oetia malofa ana Olo ofa atali baile langi ilo nganga Ia manuia la umalanga Ena fo ang sili oina Fatali ma Yesu Mana auang elu Leo sao fili filinga Wana ohi la bailoa Ia manui la umalanga Ena fo ang sili oina Hallelujah, oh etia malofa ana Olo ofa atali baile langi ilo nganga Ia manuia la umalanga Ena fo ang sili oina Fatali ma Yesu Mana auang elu Leo sao fili filinga Wana ohi la bailoa Ia manui la umalanga Dena fo ang sili oina Atumawa o kilepo Awanito iseua Iyo la ufanua failangi Tulinga siya Le lupe sa olo no lima Tala leleia le tumalo uaina Le tamaya etalia mai La upele lo malo e vivia Fata sima angelo lo vinga Fata sima angelo lo vinga Talofa la ulupe Safalele no le usua No le wa taimi wa kapena ona Fata otu la mtalia i tatu salminga fale ainga Lea mātou te sori tui naile pa ia mawalunga o saunei tulo na lawa Pa ia mamamalu o mtotua msinave Ia whapefoi Pa ia mawalunga o saunei Ole a ta oto ia whamaene o tailoloto Le ngā whatauri maina i sa mātou whamtalanga Au lea, e lala mai mam. Niu mai lanto, ia whare polo tō whinga o la lanto whatu ai na tausi lea. Se taimi ia o na tō leo so tō mutu pāna. Al mato tula i atu ia wāfuri tātou. Nofo ai mo tātou matua. Ia mato te taitai ai ni tātou sauringa whare ainga. Mātou te whātaro whātu. Ni nei vai ngore a pia. Ni tina mani no whāro. A pia fōi le pa ia o ainga pia. Whāsino i lea whine nei. Nei te inane fōi. Wō mai masani mainga. Ia whapia fōi le tātou o whepese. Pia o le tātou mafutai le nei a pia. O mai ese o tātou tapo i atu i le tua. Nela ni tātou sauninga whare ainga. I le soa polo tuma, mo le alo, mo le ngang po ia. O whapeo nā lofa muti vale o tuma i lana whanau. Whapeo lava o nā lofa muti vale o le ani e mātau ia te ia. O wāu sila pia lava ia le mea na whaia i tātou. Ua manatu ia o le fuefu lava i tātou.
O le tangata e pei o mutia o nasi, pei o le funga o le vau, whapea o na funga mai o ia, wā angi mai ai le mtangi, o na le ai lea o ia, ua le toi loa foi o ia i mea sa iai. Se o tātou te talo. Ki mai o ea nganga pa ia le mātou tua mo le mātou ki so nsi. Ka lai whai toa o mātou loto mo mātou mātou whau. Tā pena ina i mātou nei a mātou a wai patasi na nei sauning. Sauninga whale a inga mātou te mori mawina ai. Le mātou mo pia le soifua, tau tua ma le soifua wau. Soifua ngalue ro wafu pina nei wai bala wai i le nei larolangi. Tā pena ina i mātou mau pēr le nganga o le fia fia. Ina ia wha maurunga i pēr bi inga o la o fio. Mātou talo tā pena ina i mātou. Ina ia mātou tāpua i le nganga o le loto mawalano. Ina ia wha pena o na whatu mawina i le bi inga o e no mātou atua. Talo le ala i lo lama suafa Yesua mātou o le mbalao tuai. Amene. O le atatu pese le biinga o le atua saunia e leo fai pese. Iai mori mau mai mea sa ngalue ai ni tamaitai nei ia mātunu i whafu. Amina iai le whamomua ia mo mori mau mai whafo ia ona mawai leo le amanoa mo so se tasi lavo i tātou ia fia mori mau ia wāfuiri nei sauninga whare ainga.
Ia o le tala lea mani whānoalo, i tele tātou sāninga. Ladies and gentlemen, we are gathered here to honor our fellow soldier, PFC Erica Salapu. Please stand for the invocation and the national anthem. Let us pray. Lord, you are our rock, our fortress in whom we take refuge. You are our stronghold in times of trouble. You rescue those that are crushed in spirit. Your grace and love is sufficient when we face the turbulent tides in our lives. Our hearts are heavy and we do not understand why we are in this season of pain. But Lord, we realize that your love and presence dwells within us. Give us hope for tomorrow, for our hope and our trust is in you. Lord, you record our tears, listen to our cries, and we wait expectantly for your presence in our times of sadness. We ask that you provide a moment of joy. In our moment of despair, hear our cry and provide your sovereign hand. We do not know what the future holds, but God, you are our strength and counsel, and our soul clings to your promises, for your love endures forever as your presence dwells in our hearts. Amen. Friends, teammates, family of PFC Erica Salapu, thank you for coming today to honor and remember one of our own. It is our privilege to work with her and to know her here in 2nd Brigade. Death is a strange thing. On one hand, nothing is more natural and common to mankind, but on the other hand, nothing is more jarring and unfair. All the more so for us with PFC Salapu, because she was so full of life. It was more than what she did, it was who she was. She was joyful, like all the time. And those of you in the Army know how rare that is. Even at NTC after the long day of supply runs, or even when it's hot and people are tired. I dare you to find one picture where Erica isn't sporting some glowing smile. She never complained, even though she worked at the SSA where all your hard work is rarely recognized. She was joyful. She was passionate. Outside the duty day, she liked to sing and dance and even make music herself on her ukulele. She didn't do anything halfway. She was all in all the time. She was passionate. She was energetic. She seemed like she was always working out. Not training for a big event, just loved to do it. Like she needed an outlet for all that energy inside of her. She was energetic. She was generous. Generous with her most precious resource, her time. She taught others. I don't know how many forklift operators out there in the world now were trained by her, but I know I have a couple sitting in this room today. She thought of others first. If there was a tough job to do, she would volunteer for it, like getting parts off of a truck. I guess I'll get my workout in, she would say. She was generous. She was friendly. Customers at the SSA aren't always the easiest. They can be in a rush or annoyed with the paperwork requirements. But if they came to the SSA, they knew that no matter what, they were going to get a smile from PFC Salapu. It was like nothing could touch her optimism. She was fun and funny with her friends too. She was friendly. She was fearless. She wasn't afraid of anything. She left her home and her whole world behind when she crossed the ocean to join the Army. She had a soul of adventure. At this SSA, as tall as she was, some of the large trucks would dwarf even her. Many experienced drivers were nervous to get behind the wheel. Not her. She would hop right up and off she would go, getting the mission done. She was fearless. She was loyal to her home. Wherever the Army took her, the Samoan community welcomed her, and she never lost touch with her heritage. She was loyal to her unit. Everyone has heard that leaders eat last, meaning that they take care of everyone else before they take care of themselves. They look out for everyone, but who looks out for them?
PFC Salapu did. She would check up on them, get them food, take some of the load on herself to give them a break. She was loyal. I could go on. She was genuine. She was smart. She was always positive. She was hardworking. But you already know all of this. To the Salapu family, you know more than most because you made her what she was. Thank you for sharing her with us. We cannot imagine your sorrow at her loss, but we grieve with you. She was one of a kind, and she will be missed but not forgotten. We are changed because of her. It is like she gave us some of her life before she left. And may it be said of us that we live like she did. Now is our time to rest, to hear well done. Be at peace, Sal. We in the Army are, theoretically at least, prepared to deal with death better than our civilian counterparts. It is a fact of our vocation, which everyone who swears the oath is mindful of from the moment he raises his right hand, and usually long before then. For those of us who have deployed in combat, death is a constant reality, though a reality we pray that will never affect us or those we know. Aware of the routine dangers that happen in training in the Army, it is an all too present reality, but still one of which our minds can make sense. In the tragic death of Private Salapu, we are left with inconsolable emotions and questions, details that will never be known, answers that will never be enough, questions that only bring more questions. It is this young, unexplainable death that neither I, nor your other leaders, nor your friends can make sense of for you. Yet, like so many of life's greatest challenges and woes, we have not the answers to them or the explanations for them, but we are aware of how they change our lives. With the death of Private Salapu, some have lost their closest loved one or dearest friend. Others have lost a fun, happy colleague who was full of energy for the work set before her, filled with a positive attitude and outlook, and overtly friendly to all whom she encountered. For those of us who did not have the opportunity to know her, or to know her well, we are touched by the outpouring of emotion at her death, by the high regard in which she was held by all those who knew her, or worked alongside her, and for the way she impacted so many lives. It is the decision of being in relationship with one another, whether that be close friendship or simply a fellow member of our Army family, that binds us together and leads us to grieve at her passing. Making the choice to care for our fellow soldier provides some of the greatest moments of camaraderie in life, but also some of the keenest pain when it is lost. The turn-of-the-century author Henry Van Dyke wrote, "Time is too slow for those who wait, too swift for those who fear, too long for those who grieve, too short for those who rejoice. But for those who love, time is not." These simple but powerful words remind us, amidst the transitory emotions of life, it is people who really matter, because only we are eternal. Human friendship will remain with us to our final days, comfort us in times of distress, and rejoice with us in days of celebration. And when those friendships are gone, their memories console us as only the memories of human relationships can. My sincerest thoughts and prayers go out to all of Private Salapu's family and many friends in this grave loss. And to all who share the pain of her death, may the peace that passeth all understanding console you in the days and years ahead.
There are not enough words to explain how much we all miss you. Sal, you are so sweet, loyal, genuine, and overall positive person. Many of us still can't believe you're gone. I'm still in disbelief. Every time I think of you, I just get flashbacks of all the joys and laughs we had together. It was like anytime you saw me, you would see her tagging right along. As time went on, we became the dynamic duo, the dream team. Our friendship grew so genuinely. It was never forced, and in the end of it all, we became sisters. I remember all the long conversations we had at the smoke pit. You helping me learn the receiving section. You telling me about your culture. At the end of the day, I know you are able to be reunited with your dad, and you are happier more than ever. I remember the day the platoon had a bowling alley event. We were ready to beat everybody in bowling. We did NCOs versus soldiers, and at the time I was a specialist. We just knew we was going to beat the NCOs. We was talking so much junk to them just for us to be losing. But me and Sal was not going to give up, knowing she was just terrible, but we was having so much fun. It was legit war when we was competing to win. But in the end, the NCOs won. Also, the biggest memory I will always remember was that Friday. It replays in my head so much because that was the last day I spent with you. That day I was able to give you your going away plaque and tell you what I thought of you, and you was able to go around the whole room and tell everybody how you felt about them. We was able to hang out afterwards, and we had so much fun. I was able to perform a song with you. We was able to tell each other how much we love and was going to miss each other. I don't think we will ever be able to understand why this happened to someone as sweet as you. Someone who wouldn't even harm a fly. You became our angel too young. You touched so many hearts. So I just want to say thank you for always being a good friend to me. I would have never been where I am without your support. You took it upon yourself to teach me the first and half of the second paragraph of the NCO Creed. When it was time for me to go to the board, you would be right there helping me study with everybody else in the SSA. If I got a question right, you was right there cheering me on, saying, "Go girl, that's my girl." You was genuinely a bundle of joy. We all miss your bubbly presence, your loud laugh, you yelling "Sissy" to Selfo, and you being hype in the morning for PT. Some of us may never be able to say goodbye to you, but instead, we'll just say we'll see you later. Everything you share with us will live in us forever. I promise to honor you by being the person that you know, love, and by remembering who I am, and to not let this rank change me. We miss you and love you, Sal. Like the song said when I performed it to you on Friday. If you think I don't love you, then I'm going to show you, and I'm going to show you again. I thank God for letting us have the opportunity to meet, get to know each other, and for letting you be a part of everybody's life you have encountered. We will cherish these memories of you. And when we talk about you, just know that they are happy memories. You'll forever be embedded in everyone's heart. And we are going to make you proud. Rest up, baby girl. Nei o Janice Fiso me la whangaua sa te program whanariri. Me puma lawan si iwi inga me whaftai te mawhalangi lona lofa mlona ngā nei ua tatua lia mai fo ile asama manuia. Patai atu tinai a lofa mala inga mo la vanoa tuina mai lo nei tangata. E whai atu ai fo isa mori mau i ma mawhatanga ma Erica. Ia o au nei o se wo po se uso matua fo i ia Erica. O te mantua ina lawa nei titi tonu nuu i luna toafa. Matuta alo voli whakasi luma mako whali. Ia, a ngā makalia ma sanginga ma mawhukanga ma leuso. Ina ua ia o atu I Fort Stewart, Georgia, I luna first duty station. It was also my first duty station. Ia, o se kinkiki e sima loko alofa, e sima leanga malu, e sima lima fowai. E o le whai wo le lei fo ia nge kinkiki e loko alofa ia. Everybody loves her. Everybody loves her. She's always calm.
very gullible, kai lava, kai involve Erica ni misa kangaka. I am kubo for misa ang savali is lava. Yeah. One thing I know about Erica, one thing that I have in common with Erica is that we both lost our dad, and that's one of the pain that brought us together as sisters. Ia ke leo po e makeva la masiuso ia e makala mofa ka makama e from kalminga stories ya you don't kama from kala foil stories lo wa kama e makali ya ma you know, go about our day. Yeah. One thing kasi lava me ki na lava lo ko ma mo fangongwai lava wa o e le o sola iki. I'm the youngest girl in my family, but when I met Erica titled me with the big sister title. Erica goes everywhere, tells everybody that I'm her older sister or older sister Makua, and it makes me feel special. And I love to, you know, it's if we follow ngonga peso so like kiki you know, motivate yourself that you need to do better for your younger siblings. And that's the feeling I got from Erica when we started calling each other sisters. Yeah, lo umalawa kaka kong first to it, umea umafefa kasi lava maneuso. Yeah, olisi mea o Erica. Fie kere o Erica, le kere Erica ya lua lof if limfo wa ye lof kanga kam penga. I simele mali e sa sa me umaya. Takwelo yo Kate. I guess that's the job of being an older sister is where your little sisters come and vent to you. So, yeah, ole mama fkanga nga mangiki ole misia la ko every day I think about her. Every day I cry to my parents cuz I miss her. But like my dad always say, fayasoleli. I'm sorry that I can't make it to your funeral due to COVID-19. But know that we love you, Erica. We miss you, Erica. You will never be forgotten, ever, Erica. And I hope you're happy with Dad. Say hi to my dad for me as well. I will live on life for you. You can see the world through my eyes. And I promise you I'll make it more fun so you can enjoy it. I love you so much, Erica. Talafalava, olo o Suafa Rebecca Tanielu, wa ole best friend Poliwo Celia Erica, o se tala pupu Poliman Mau Mama of Tanga Maleuso, o Erica sa maonga fatasi a elementary, se pa ia sa Moana High School, ina o mai el high school sa tawana o leuso o ima te join fatasi il malo tele, le sa ma join ai le tausanga luafis fulma leono, sa station Germany ai tiu te atu leuso nei Church ai America, e wile vala male se eso taimi sa mai ai leila vasiaso sa fa pena lo ife matele tala noe maleuso lunga telefoni po lunga upenga ta failangi o Erica sanga tai tausa afia ana mio o sanga tai lofa e anga malu e lo tama walalo ia e sanga tai whaangalunga tau na winga ia e winga tausa afia leuso ai fwetemi sa whaalonga ta i lava ai wi lea o Erica if she was just the light of the world. You know, her smile was just the brightest thing ever, and it just lights up, you know, the whole room. And Erica, wherever you are, if you're listening, I hope you know that we love you dearly and we miss you. Not a day goes by that we don't think of you, and we celebrate you today and every day. You influence so many people to do good and to become a better person, including myself, and I want to thank you for that. But till then, I'll see you again, and I love you dearly. O te fia wha o ngā ina le nei ama noa. E mori atuai ia mo o ngā lofa ma alofa anga mo Erica Fayoso Salapu.
Mo le silafia o a'u lenei o faiumu salapu o le uso o faioso o le tamale o Erika. Toi tō manatu i le taimi whātoa atoa le valu tausanga o Erika. Ia na whai ai le mātou tonu maona mātua o le a māliliu ina maia Erika i inei New Zealand. O na malanga maile o Erika ma whātau alofa inei mātou no nofo ai ma whai pepa o Erika o le a māliliu mai. Ia ua uma fo i ona saini o le loia inei. Ua uma o na whai mea o malava. Ia ona toe fo i loa le tutuila. E pau ale mea o lo toe a ina saini ia le loia a whaioso ma whaatau alofa. Ia ona saulo leo Erika. A ole mea ua tupu. Ua toe sui ale mawhauwhau si ona tamā i le minute mulimuli. Mai o te le whai tio fōi o te malama le lei i le mafuanga. Ona Erika, e le ngata o ia o le wii o na mātua. Ai o ia fōi o le pele alona tamā o le mafuanga lea. Ia, ona whapena lea o na tuua ia whapena. Ia male wha moe la o te whaalongotu o lava o whapea. O le a no fopea i Samoa ma o ngā ipo o le alifinaga e fi alu la i le ami. Ia ona whapena lava lea ona whai. Se ia o mai lava i le taimi fo i lea o le a amata o na whai ana suenga o le a alu le ami. Ia ai toe wala au mai lo ia tia o te malia se i lafo atu ia sana laptop. Ia ona whapea lea ona lafo i ai. Sa mamao lava i se mawhauwhau o se taimi le nei o Erika o le upumoni lava lea. Ai tasi lona e le moe o le fili. Ui i lea. E tangi wha u lava le loto ma le mawhauwhau o na ua le mawhai o na watu nisi o na uso. Ma nisi o na tuangane o lo i Amerika e whapea fo i a tuila. Ia e maise fo i o mātou i nei i New Zealand. Se i o mātou watu se i o tātou whamawai. O whaingatā o na o sā o le whamai. Ia ai ui lea. Ia mātou te momoni atu ia whamawhanawhananga ma whamaisenga alofa. Ia whapea o na elo tutele. Ai maise fo i o le whanau umalava ma le ainga. Ia iai o le file mu o le atua ia te utou umalava ma tātou. Ia mātou tā lolo whatele atu lava i nei New Zealand. O a fionga ia mai se fo i o sia mawhanau. Ia David, ia e whapea fo i whaimu Matthew. Ia Skyla ma Arcadia. Ia ele ngata fo i lea o Tiu Malunoma. Ia ma ane. Ia ma Darius, mātou te momoni atu ia alo whaanga ma whamaisenga mo o tau o malava. Ia e tarusia ia maua sou no whaanga i le langi. Ia o se aso ma se tai ao se tala ane ia sa o le whaamai. Ia ona o alwatu le avatu sa o tau teu. Maasi atu o tau. Maasi o tama ia e maisi ai o si o tuangane ia maiko. Ia o se tala lea ia manu tele ina ia fuafuanga o lo tau sauninga. Ma ia maua pe o tau umalava le file mu o le tua. Ia, tō whaso i fua. Hi, Erica. Auntie Erica. Hello. Hi, Yeah. Auntie Erica. Hi. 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 Hi, Lima. Hi, Lima. Hi. Hi, Lima. Lucas. Lucas, Auntie. Lucas. Lucas. Lucas, Auntie. Yay. Elena. Ko ia mamalo la fia o fantasia i le mafutanga o toi saulinga o Erica i le nei fiafi. Tupu mai ya sa mo poto a le o ese tala a whenaurenga pa ia le atua so se fata whai taulanga o tatu mafuta le nei fiafi i o se tatu mori mawina se toi saulinga o to fine o se afa fine auti o se wo ma mai i se tele ia me se vole nei atali a tonu la a mata se mori mau i le ola
Mali mafutanga ma Erika. Au matu mafuta ile ni olanga. Safapia. Halu kia Erika. E whawau ngalwenga. Se matu aina. Ono ia wii. O ia fu pepe o matu aina. Erika. Ya. O ai mai de tausan fia lo nephew lea. Ile ngalo ai tai ni mai te wala au mai ai. Te wala au tu fo. Ile tai na o ile. Ile asfa ngau mo lo nephew. Ya ai sa i wala au mai ya. Ile fo mai le tupi. Sai fa le ile asfa ngau lo nephew. Ya sa mai ya tupi. Ya Erika kanyi mai ke wala au mai ai nga oera vai akai fa kia e lo ne e ia leo fai ko mau ngai ki o vai mai ta ko mai ki fa no mai Erika ya no se kenge es kilo fai ngoi lo mo Erika ni fa se kala Como lo como ma fanga ke fa lo mo. Aku ma fanga ri yo le ni maro kamaya o ile yo le maro kina. O ile pili. Aka ma fanga. No o lo li maya o ese. O lo fa ma lo manga o ia e ka mus ka ngale le. Lama o la waya o sa ka sa finga. Te leila wa oma. El leila ki pia. Erika. Basta oi. No. O la o mai ne ile o Jesus o mako. Le Erika le hele fa ma. Ke mafuka umai ngā i o koe kaimi o koe aso. Ai amu ia oi. A olo mafuka wa dad. Michael. A sisili e ingawa i le lau au ai. Ka kua li whaola. Ma whakakali ei se kaimi fo. Ka koe mafuka ai. I leo langa e. Ma leo lai whaola. Erika. Penkang whaangalo oi. Kele mafukanga. Kele mori mau. Olo family service kupuila. Sa o uma. Lea, lava pupu oi se mori mau. Konga o mori mau masak mafofo oi. Ewa uma nga whaiako. Kele marau fia sa iai mo poko lo waso i kupuila e kako e kale sia i aua. Nga Fatima. Erika, o lo whaanga i le mawai pia mo oi. Mai a maua, ia malo nephew whaalong ka. Pia se mako ki ngā ngengi sila nge i Aotearoa. Ia Lea, le usole kiki a Sayen, ia ma Michelle, kofi ia Michelle. Ia ma le uso, ia Vicky. Ia lofa kele ma ko malava mo oi. Kala roa lava. Ia. O le asa kala ngeu ma ko fele ko disa se so oi. Ma faiso ka ko mafkanga. Ma ka ko firwai. Ai manguia kele la malanga. Ia oi. Ia oi wa o ngot ka whainkaar ka kumaf ka ngala misia oi rewa ai. Ia oi wai o le malo e whaakal. Wai o esa kumaringi o langa o mako mafuka i pia. Sau se kaini sau se aso. Ka koe mafuka whaakasi. Ai, le koe se kala Erika. Pua mea ia. Whaakele i whangia wa ngoi le langi le meo e ai. Ai ko kere ka ko ia ma ko ia rio. Ai alo fa kele mo oi ma ko uma lava.
I will salute to you as a soldier. I've been in the Bravo Company too. As a soldier, I'll salute to you, Erica. But as a brother, we love you so much. And then you'll be missed. I will never be forgotten. Erica, and all of you. Bye, Erica. Maro se fua. Ia, mua lava o na sire vi inga. Male whaftai I rea tua. Mo lana tau singa. Mo lana puipuinga ia te tātou. Ai mai se hele puipuinga. Ia Erica mo lana toitali watu I Samoa. O la mo le mau ele umi. E se mafutanga. Mai tua fine ia Erica. Ai le whai ala mo le mau. Ai whapea. O le awha Samoa atu se isi vaenga. Ai whapalangi aku se isi vaenga. E whamalia toa I le mamalu. Ona se o mātou a inga e pālangi. Ai ola mo le mau. E pupu. E le mafutanga. E le ina ma le toa fine ia Erica. O se toa fine matata ata. Patau sa afia. Fowai. File mu. O loto fe soso ani. O kaimi umolava. Ma ke karangoa I Facebook. He whai mai lava. Se lafo mai. Se ka panko. Mas ka simoi. O ngai rei se whai lo Samoa. I Georgia. Nga makarangoa I les whaive. O le alafo I elang king pusa. I le asonga fua. Ma oso lava malonga fia fia. Ma whai mai. Mai mau pe anga iai. O ngā kua ngangi I le mea lo ngofu ai. Ai le uma lava longa whai mai. Se o ngā kua ngangi au le rei. Ma ofisili iai. Pe ese mea o kupu. Po o keinga ia. Ai whai mai. O ia lai o kei. Ma o fia maa fuka malunga ainga. Ma whai mai e maa ngaia pe anga whaise ma ko family reunion. Ma o kangi. Ma whai mai. Mo me sia lava sio maa ko ki ngā. Ma kangi lava. Ma o rei roa I hese me o kupu. E ngā o le kai au le asu sa. O whangu e rola I le kanga ua. O se whangu o. I le mea o kupu. E siu kua whini. Kauri o sa tui se. Lava le maanga. Whakokua o le lava se whakokua. E kaini rea. O so mai fo fioki. Ai whakakai rea ranga o rea kua. O susu mai. Aua. Ai mai se sio ko o kari. O susu mai. We need you, Dad. Erica is in heaven. And she's reunited with our dad and our little brother Michael. Erica will always be
her mom and dad's little angel. Her passing will never change that. Until we meet again, my beautiful little sister. Mom, Nokokeli. Okofini. Osu. Okokeli. Erica is our soldier, and she always shine bright in our family. She will always be remembered and never forgotten. We love you. We love you, Erica. And you will always be in our heart. Erica, always tua filha, leva fai na malo, e o mato malo. O la umori pau dea, ai o ngā tōku lofa, mo ui, Erica, Idioma. He says, I will never forget you. Thank you. Erica, your smile and laugh lit up a room. You were the most beautiful young lady inside and out. The amount of people who loved you is a testament to that. Your flame was extinguished way, way too soon. You will forever be missed, Erica. We will never forget you. Dylan, would you like to say a word? Auntie Erica, I am so happy I was able to spend time with you when you came to Seattle. I was blessed to have you as my auntie. I love you, Auntie Erica. You will always be forever in our hearts. Never ever forgotten. Thank you. Tatonu e avea nei tula o le fiafi fa fo I le vi inga mal fa aftai le atua ona mo fai ona tatou to ma wala nei maftanga e ui lava ona tatou vala I lau ele e tatonu fa tasi mo tatou nganga I lumo tatou sisilese e fa aftai fo I le ua mo fai ona fa tanu ina fo le nei fa moe ia na yo inga sho tina peleina uso matua fa fini ia mi se lava le lo sho tatou inga ia malo lava le onsai malo fo ile lava pale malo fo ile so fo maua ia e oi lava I tulanga mo fai ona tatou to e mawal nei avano ia e le se fai aso na loto ia na ole atu e sila fia me uma o te asu atu I vai malu I puenga ia malu ave fale o tau finangalo ia tartonu fo I le tulanga I aso I ona tulanga whalupe ia nunua tu ia whaatini o tau sala ia ai ave ia nei avanoa e whaetu I sina mole mau pupu I sio tu fina Erica ia Erica na umalanga mai America ia ola I titi lava Erica ma Erica foi o le wii leo sio matou inga ia o so se temi lava o te vili ai sa moe asi ana I o matua ia e tali mai lava Erica ia ma whaalonga tu lava e siona siufonga ia e malu lava non leo
E ui lava utile iai le tuputua e o si tu fini. Ia o tal tonu lava ma o silfia. Ta ua ia Erika e tono sa matou ainga. Ia. O Erika foi. E esa i lava i o tu fafini uma. E le tau wha masani ia se si a Erika. O e winga tau sa afia. So o lava i siu tamama siu tina i o se tintiti fo i o lava o ina. E whaftai i le atua i mea lofa na fua i a Erika. E ui lava ina ua puu se o tātou maftanga. Ia e le whai loto se tangata i o nila langi tātou i o lo ta i fo i fili. Ia. O Erika foi. Na o ia lava o se o mātou ainga. I ona usa mo ona tua whawhini. Na e le loto toa. E mwhai ei ona tautou il malo po le waenga au Amerika. Ta umea i ele ngata e poto Erika. Ia e toi te lero na fatu. Ia ai whainga tālia. Ia lewa. Ta i leanga le fili. Ia o Erika foi. E whamaisho to olua. Ia o lo masanga teine lea. E wai tutusa mai fōlinga me Erika. Ia e ui lava ia. E la i titi Erika. Ia e masanga ma ua. O Erika foi. Mamaiko. O tangata ia pito sili o na anga malui sio matua ainga. Ia a ola wali i foi ia. Ia lua vai se ina ele atua. Tal tonu foi. Ia ua uma foi le la ua o ngai Amerika. I le niolanga. Ua wala au ina mai ele atua. Ia umai loa ua lava na. E whinga tau na whai atu se moli mau. Langa ele tal tonu lo tangata ua mai leo si o tu whawhini. O le ala fo ile o le whainga taha fo i o le tong whai atu se moli mau. Ia. Ia o tupu fo ile wala upa ia le atua ia Erika. Ia ele mawhai ona o atu i Samoa. Ia na atu sila fia fo i tūlanga o whaamai o lo i ele lalangi. Ia e ui ina le isi se o mātou ina i atu nu mau mwhai ona awa i atu le wha moe moe o Erika. Ia ata tonu ia o la mātou tu ilmu panga ia mātou tu i atu fo i tarsanga ina ia sao mauli le wha moe moe. Ia ainga, siu ainga. E meise lama siu tina. Ia. Se o ki le fia. Se e se vaenga ke se e ai maa mtemine. O mātua lava. E le se mātua e tanuina sona whanau. Ia e peta. Ia lewa toa wha i lau whanau alua wa e mole mawina fo i le malio le oti. Ia. Mamong sai. Ia. Atonu ia lawalato fantasi masio tatu tamai langi. Ia le ngata fo ile. Ia lawa e vai fa Erika ma dad ma Michael ia Lucia ma kiunga. Ia wa ko lima ila ko lo ma lo le atua ni tem. Ia. Upo Yesu ele malanga langi sama itu fatali atu ese i walu i lunga e sa uni mai ni fale moko ni moko il melo yelo tamato ti atu moto no foi ya atonu lawa o man sa uni Yesu Kristo se mota ye Erika ya o mato nganga ya uma se to lua ma se atali ya mato te lo fala ya Erika Mato te alofa fo ia e mam, ia ele ngata ilea, ia oa inga o mwhaiana tato whaatase ele nia fiafi. Ia i pele anganga o le atua. Ia. Po ane mea tato te whaia. A le ele anganga o le atua, ia e mai maul temi tato te whaia iai. Ia i pele anganga o le atua me uma tato te whaia. Se i o lava ina ua la fo ia lona tino. Ia. Talo pele ngangol le tua ia fatasi mai fa mai se fo ile ainga fa vau me se lava se o tato tina ia atonu faile maliu Erika mo tato uma foi. Ia o mai lava au le tua ile tangata
wai loa me alwai. Mai maule te me tatou som ka whai e leo langa. Ai o mai wala au. Ia e te le alu le langi. Ia e se me te alu iei. Ta pena pena mo nei taimi. Tal tono le maliwe e ka ia na o sina tino. Au lo nganga o lo ngā langi. Ai au ngā lea mo i tatou o lo whapeo na whiola pia. Ina ia tatou ta pena pena malawa sa uni. Tatou talia Yesu Keriso whai mali im whaola i o tatou nganga. Ia tatou tal tono foi. Na o ia alava le ala e tatou te sau atuai le maro langi. Ia na o Yesu Keriso lava e leongi e ka le sia e leongi loku e leongi le mele lei o kako ke whaia. A ole kalkongu lava ia Yesu Keriso. Ia makako kalia ng whaolkanga. Ia kalkongu Erika lawa i lunga langi. Ia wa kalkongu Erika ia o se Kirisiano. Tak tono foi o talia ia Yesu Keriso ia mono ma ona alim whaola. Ia malu kiringa lava ia mangu kiringa lava ia koenga o ngea fiafi. Ia Erika, we love you. We miss you dearly. And I talked to my mom earlier and I say I'm not going to do a testimony because I won't accept the fact that my sister's gone. But I have to do it in courtesy and in respect to not only my mom, but Sister Erika as well. I know that I will see you again in the future when all this life passed away and I will see you in heaven. And make sure you save a special place up there for me because I really missed you. And I love you so dearly. Love you, Erika. I love you, Mom. I love everybody that's here today to witness, to come together to witness the family service for Erika as she's about to be taken. Well, that's just the body, the vessel that God uses on this earth. But I believe her spirit and her soul is in heaven. Yeah. Tu e whapea, ia e toi vilia tu fui. E toi siati atu pu wa mai ia toi ngar tatou whamoe. Ia alofa le atua ia whaatasi atu ia te o tau umalava. Ia, te whaasai fua. Malole o sa, na miska ko paki e. Poli mawina li lea kiafi. Ia o lea ua maea ia nisi o moli mau oro, iai nisi o moli mau oro tutoe. Ia ai o lea mai foe. O lea ua lomo mai oro i nei ia si tasi foi o. O ali pese lau i loa on tātou o tunu. Ia fia fai foi sana sona sao i le nea fiafi. Ia a wā foi le whamu i moe pe o ne iai ia le tātou a fiafi fale aina. Me le marau atuai lau sunga mauto tasi asuao ia o lo teimile nei tala mai ao ia a wafoi sau sao ia a wale tātou a fiafi pale ai mapio nei iai mare anganga whaaloalo. Ia, sāna whalama ia o sona e furi e homa whaaloalo ia e langi mai furi se pese ia mole furi whaana to file for Erika that must have put to that when I run for your tattoo for your tattoo fantastic. Tell me your way.
Paisana mori mau ia o le apanoa le nei e te tūlai mai ai ni tala mai au e paisa mori mau e tu safo i mori nei a piaki whane ainga ia o na tātu tue whai waina ia lea i mori mau no whapena o na au ina mai whafo ia o no lo tau whaia fo ia nisi o vaenga o masini nela lea ia o lea ua maua lea manoa mo i tātou tala au mai e paisa mori mau ia pe a fai e te fia mori mau ma le ngā whaelo alu. Mamu wa o le avanoa. Ia o mas pati fa ma wa luma ina le bi mo le tua aleluia ia le aso ni lo lava tanu ele o se aso fa no o le aso fia mo e mala i lo tene le e a ona o fa yo o o le tu fine tama e fa na o lava de sa mo ni lo ini sila uma tu hanele ngo ya fa yu mo si yu solo ni sila uma la to a ole ai na le o ke ai nei o le mo ya ma wa ko ise ai na fia bi ai le tu ia faftai le tu ona ole ama no ma la wa tu la ma le so ya no fa ya pa yese mo le ai no ma to da ni ta ma enka ia tu sa to mi ma fi pe yo le a upu o mea uma tau te whaia ia mawalunga se vi inga o le atua whaaftai le atua e na kule whaatoma na kule whaatoifua ita ina mai le soifua o lana e kānesia ia mai se poi te pa ia mawalunga o whaafia poto le manei ia vi ia le atua au sa te wha mamafa le mei asu le upu po ia e suila na la uma i lunga le maua amu ia e loto maulalo awai ola toi malo le lani ia ele tau mate o tele fa lomo talinga nei moli mai atunu mamao ile a mi o le tene lea ka fta ile atua lo fa wa le a mi o le tene lea pe le a mi o alontina tama ele tau se watu alofa o lo ma walunga pe moli mau nei aso
le loto maulalo ina ia mau stato wa mano tanto felo ia male pule au ne na te sila fia ko yo tatu tanaka sa wa ilo le ila lo fai upu e ile la uma la male a Yesu ile fai upu e fa a o e fa no a ia e fa no a wa fa ma kan fa na ina ila to e toto pa ia le o Yesu ke riso na tafe mai le wa ma lo si e ko ila to tala ne ya to ele ai se tangi le ai se fa no lo loto wa o oli ma o fia ko tato poto na le aso fia o Erika ile ai se fa no o ia atasi ai mesinta mai pese o pa pele fatuina ko i pe kai foi silo motua e au lo fatu ai tintiti la no sa malanga mai Erika o le langa o ina Erika na amata mai Amerika Samoa ia aina e tau sanga na sawa nei alo fana tau sanga sawa Erika nei ia lua fesulua na sawa ile Erika no foi vai telefone ma o mai o fatu tua ia sa o fa tasila na tamateni ia ole olanga nei tenti te Erika ia ele to tele swamtana nga wa mon ma uma ia sa tato baba ai ai matato fa longo fo ia nei fiafi
o winga umana o Erika e le ai aso o mawe e se ole o langa o Erika e ata e taimi uma o le tele o taimi atu ua maida o nga Erika no mai vatasile mala tama ia na saule o Erika mo mota o mai luna fale pato a o mai lole matu pat tu leia Erika e pa se longa wa fe mela tama i tonu ia pato a wai atu wa Erika a ora le fia ia ona umololo ni te au le fia ia kekema ia se vai atu le Erika yo fai ai nga mamo fai ai nga bi o se titi e mata ata e tausa afia e file mu to e mata alofa e alofa e anga le fe mela tama ala ola oma e la tu Erika share tu yang ia na lunch ale ai se mea ia o kufe e va ko Erika e bi ia la ke ngele wa ko e ma ai fu ya Erika ia la ngoti on malo kele o la saula masiaki mai o winga na Erika le fa Halloween ile taimi muli no te va ai ya Erika mama felo ai ina o malanga mai Erika ina o maliusion tama fa yoso ia wa o vai vai te fona na sawa ia fa yoso ina wa ngase ma fa ata otoria ino ngase mai ua ina va ina bala awina ino na tua ia o mato mafuta ia o mato mafuta nga pe ia mato le a ina tas ia awai o mafutanga whanau ia e mawhanawhanai o i mafutanga mātua ia ele ngata ilea ia o le tamao le a inga o mabai atu ia malitinafo ia lofa e mo ina wala ia lofa ai tele au taimi e lofa i o i tutuila ai o whai oso tele alo na taimi sa lofa i o i vai telefo ia ina ua o mauaratala o toi alo Erika i tutuila ia ona na vili mai la tama tau sanga le leia ma Erika e la tama e a onga tutuila ta funa taimi na tau sanga fata se Erika le papa ia ona vili mai la tama mam pai mai Erika na matala doa o ia le la alu e malo a wa o foi ke ma o ke alu malo o fato le soli o wa e se lo fefe o para ai e alu se lo fa nga nga ke o le ami a wa foi ke va ai e mo fa lo mo ai ia wa e tau to ai ami ia o lo wa ya mo fa ia e ka wa no ma ya we la tamo fa mai se le fa me Erika makeo le o se ia de malo ia o fa tu no la ia le e ku vai o Erika ia ke le long fa mai o ka ngal malo au le lo pe o lo ka sa mo wa e si o li mai ko mai ke le manga o le se me fa pena ia o sta ia no se tama ele ia wa halu lo Erika ia ona halu lo Erika ia ma mai fo ia telefoni ia ma sa tan no makete ia Erika ila na mabenga ia o mo mau fo ina na ngabenga o se tene fa mo ina o se tene le fa no tinga pai mai a lofa e mariu ni Erika waru wa orang abeli ia matfa mo ai kai me malo lo ele am yo ngalu le Erika fa ngalo kai e ave sanga li fie mo wa fa me ku petele ia ole mo tama titi an alai ma fa mai rona ainga ma fa mai ona matua awai ana na fai uma na me uma ia etasian mana o mala ia ia mawani tupe awale ainga ia le leile no mana ona ainga ma ia mautu ia etalo fai pemeno potus o tau wale wai ku ia tau sinyo o tau ko fato tio te wina mo wa u pa le ona wa o tau wai wale o la Erika o lo ia tono ba na au America ia ole mon mauna ne ia amu ia o Erika o mai le bana au le tua ia te oi alo e tau la ba le tau le e be ona e ese tuai ma tu ai lo ainga ona o lo fia ia i malo ia pa man ia mai ne tua ne ia mai ta tono fatasi wai Erika ia au lo fa le ni o lo fatali mai ai mo na ainga ona ma o lo na tina ai mai se po ona tua ngane ia o se mo ni mau la titile ne ia pa man ia tele le tua tato matanga ono Yesu
Amen. Sudah ya, kalau aku kalau malu-malu, kayu mat-mat, dia yang mau jatuh di situ dia kalau ni tengah saya, bawa dari tuangai tu mereka, orang mau ya bisa salah, bawa orang hari kau ingat pretty shaky up here. I'm not used to this kind of stuff. But I think it's my sister. It's something even come up to me. It's hard for me to try to say anything. She's dear to my heart. Her sister of mine. We're really close. And she's always been there for me when I was up my downs. My rights and my wrongs. I don't know if you guys can feel like I feel right now. I wish you could. But she's always been pushing me, trying to tell me to do right. Trying to tell me like, you grow up, why don't you just listen to mom and dad? Why don't you just, please, just try it. Try your best. And I tried. Because Yahweh is the one that saves me from me getting in trouble. And I appreciate that. I appreciate that, sis. Kayurka. Yeah. Ini kau itu mau kalau cukup ini. Mau sekarang roh, sekarang malu. Sekarang boleh kau salah kau malu. Maka sukses. Jadi kau pasal yang lain. Jadi orang aku, ayo ingat ya. Aku supaya tahu ya. Kaya nga ngalukan po. Hindi ko sa turo. Hindi na ako abiyaso po. Suatu saya tutup mau yan. Ibu patir patis ini. Cuma 5 patis. Bayar na. Ay wala Pak menumpi Pak dia, walau dia, Pak Ibu ni, tak siap menung hari, dia orang lain masa. Dia usah sukses. Meluk mulbak.
mātou e fia mori mau. Ai, koe kasi aka ko mori mau leo na aka ko koe malanga tua ia tu mo mau. Whamae amai. Ia ona whaawau ai leo tātou sa minga. Ia, tala leo mene nganga whaanoaru. Anole on sai. Well,
tua na tātou pese ai, i whāwawu e tātou sauninga. i se upu mai na fionga pa ia le atua. Tala le leia Yesu Keriso na tusia e matai o lona matau fue iwa. Foro fola ni nai pa upu. Na wafo i se upu e fato matau inai o tanto mātanga ni nia fiara. O fetara i atu ia upu i ate na tau, whaota, o saure li ua ipo mai i ate ia, ua whape mai,
Ua oti nei lava lo ua fine. Ia e mali watu mawhae e lo ua au I lunga ia te ia. Ona ola ai lea o ia. Ona tula ia lea o Yesu. Ua muri atu ia te ia ma ona so. Ua uru fale atu Yesu le fale o leri. Ona sila pia lea e ia o e ili fangu. Ma le motu tangata o pāle la waitu. Whape atu o ia te natou. I nao ese ia. Waile I oti le teine. Ua nao na moe. Na lato tapisa mai ai lea ia te ia. Ua tulia le motu tangata. Na ulu atu ai lea o ia. Ua tango I lona lima. Ona tulai ai lea o le teine. Na lomo atu lea o lene I mea. I le neinu uma. O le tala le lei a le ali'i. Ia mi ia oe le ali'i e Yesu Keriso. O le afi le nei o se afi pia pia. E ona mori mawina e mori mau. O se afi ua tātou langona whatisi ai le nganga le whaatai. Wa o lele wa fio mai Yesu I le mea nei. E talai o tātou wali o le mea poto ai le tō lua po le tō tonu. O te iai po I mau I le nā poto tonga. Lea wa fio mai Yesu I lo tātou wainga. O le au ngani na whapena o na momori. O le tau o whai atu o le tai au. Se fai loa la ngona. O le o tia ua o ia te ia molona inga. O le ai lawa se isi mea I toi mawhai. Tasi lava mea o lo tau lai ai le wha moe. Ua nao Yesu e surupai ai. Ina ia maua ai se vai pipo. Maua ai se tō manga. Maua ai se whamunianga. O la ngona le whano noa. O la ngona le le mautonu. O le la ngona ua le fia iai kai sea. Le anga ua momoto le oti le sotanga le tangata. Le ali ie. Ia e alofa mai I lo ua pipine woti. Le ese tali na tali a Yesu. Ai vai mai e tu stala o mataio. Na una tua ia ilunga ma muri atu ia te ia. E ui lama ina tele totu ngā ma whaingata. E ui lama ina tele mea lo whengai ma Yesu. Ai na whalomo Yesu le tangi a le tangata. Le tangata pia sauloto. Le tangata pia maua. Se mapusanga o na mea wa tutupu I le olanga. O le wheau mori mo I tātou. I lewa eno le fiongo paia le atua. Wa tama ia I taua. O le atua tarimana. O le atua e nate tali mai te miuma. E le paia sona pinongalo. Ai paia mea wa loto I aina na whanau. O e whatua tua ma taritonu ia te ia. Wa tani atu ma le nganga le wha maoni. I se mea I manau mia. Le ai se tali ai nao na tūlai ma muri atu I le taitani. Ai fai mai na ua o atu I le whale. Fai mai o lo pāle la waitu. O le tua ma le anga lea o le olanga o tātou. A maliu se tangata o le ainga. Whapenau na maaia lo I mata malingi. Te tāngisi. Ui o. Ua whapenau. O na whailoa mai ai na ngona le mautonu ai ai tangata. Ai fai mai le tali e Yesu. Ia. So ia tau te pisa. So ia tau te tangisi. Tau atu e Yesu ia I nā tau. E lema whai o na tai tangisi tangata pe a whai e moni o na tai tonunga. Wa pia le atua I menei. Ai sea. Lema o le atua e pia mai e paola. O le atua e pia mai ma le roto e moni le roto. O le atua e tani mai I tangata I le tangi atu.
O ia tau tu tangisi, o ia I papaso ia tau tu palamelame. E le o oti ni tainei, wa na o na moe. E maina na a apa tua o ia I lona lima, ma toi wha tu mai I lunga ni tainei. Mai fai mai wa watu le tala, wa longo ai tu pio le nu. Le tala ma tau tia wa toi wha tu le tangata mai le tunga mau. Mea le ma na o iei tangata. Ia oti, e ba iaku o koe ku mai. Le nua le tua le nei o piapi, e le mawhai o na tupu se mea papena I o tātou taimi. Taimi na ia Yesu marotoro toi ia Yesu, I le liuti no tangata o le tua, e ana I lo naro. Ia tāpena ai le whaotanga lea, se matai tu ai le tangata, le ai o le tua lava, e pule au au I mea umai o ai le oti. E se le mario nisi o fiong pai a le atua. Pai mai e mawhai e le oti o na momotu so tanga le tangata I le lalorangi le nei. E tasi lama le mea I le mawhai o na ho I ele marosi o le oti o le alofa sili ese o le atua. Aisea, le anga o le alofa sili ese o le atua. Le ai le whamoe moi tu atu le oti. A oti le tangata tanu mia lona tino I le ele. Ai wha wau le pai ngā maranga lona nganga. A inga fsiro pai ai ma le atua. O le toe tūre nā le i enta mai tai lea. Tātou te leo toe vai atu e toe tu mai o ia ina wa iai atua I le roto toi. O le tātou maftanga le mei asu. A le tātou whatu tua ma le tātou nunga. Ua toe tū manu maro o ia I le ola I whakavau. Whātasi ai ma lona atua. Le mea ro tau singi o iai leo kerisani. Le nuua o le atua ma le tātou wainga, ma le tātou mautanga le mea piapu. Tātou pia wa pia le atua le mea nei. Wa ia whaia le mawenga le tamatai o lo moe. Ai tā pena ai se whatala le lenga, mo oe maau le tātou pai ngā maranga. Ina ia o mai taimi tātou tata oto ai pe o Erika, au whapena o na tātou soipua e tu sai mo lo nukinangai. Tala o alo, mori mauna e whaafonga ma tātou whanongorongo iai. A se tangata mata mo pie, e mori mawina rona soipua, pai maina soipua I tūma bi tuti le lei o le langa. Bi tuti o le arofa, o mea na tāpena ina I le atua, e te soipua mo uola ai. Lea na tātou mori mawina. Au ifo I lea e whata oto ai na tāpenanga le atua, lefa mo ia le pion pa ia le atua, mu ia le awana. Tau nuu maino ni mutai, au whapena na whai. O na ranga leo ia, le taino le whamusinonga, oi na! Le awana le ia ma le whamaoni unu whale maia. I le pia o lowali. A oele na, sa e pale tonu. Anu atu ia I whafo le meo lo iai le tau whaitangi awe. Numale lili bauni. Ioele no ua le atua ni nea piapu. Tātou mori mawina vi tuti le leino soifua ai Erika I lona soifua. A mai nea e whai mai tātou. Ina ia tātou ngārurua I pēr ma soifua ai. Me ia o mai taimi o ma awa le li ai tātou. A tātou ngārurua I pēr ma whatino tinte ma whaiwa. O tātou ngārurua e tō whinga le tua. Me tina whanau noa ma nofo anu. Me whanau. Tatonwa e le mawhaia e se upu ma se tala o na tafi e sea la mona o le whanau no ai peta na leo ma pio mai Yesu I le mea nei leo mo ia whaia le wamenga o e sila iai ma tātou titino iai whai lea mo tātou a mea le walau pa ia le atua I le awhine nei o se toe wha te panga leo ta ua le ai o tātou I unga lama lea. A o fasili, wa e tā pena ea, wa o sahoni ea. Nei ante o le tāni, o lo I ante au tāni. E mele nei aso, se aso fia mo tātou uma. Tātou fia ma whape atu le atua le atuae, o e lama na e foai. Leo ma whai lau pule wa e toi ave. Mea le tangata whai,
O folo ana lima ma whape antu lea li ie, ia vi ia lo suafa e whababau, ma ia whamanuina oe i o mātou whamu moe mo mātou la mona. Tā pena ina pēla ele atua se mania mo tātou, ao se file mu mātou mo, kia se whamafa mi whananga, na se whamaisenga sisile tina mo ni no whaano, no le mo sia le mafutanga, e awa nei ngano, e au na maria i upu, whai ai le oti o numu motu li sotanga o sotanga lava. Nei le mwhai le oti o numu motu li sotanga o tātou ma le alofa le atua. Le alofa le atua. E mai e pale lai awa i tātou li tātou whai ngā maranga. O lo tau whai maranga ai ma tātou whai maranga ai. Amene. Te o tātou titano. Wa marie o, wa marie malo, whaafutai whaatupu, whaafutai whaatumari. Ni lea tua o e lawa e te whaia mea sikisili me māta mawhi. O lea whai o mātou whaalongolongo i lau upu mana e ono mātou whorofoloina ni nei e whia. Whai lea maoso le lei mo i mātou, a mātou iai le nei aso. A malo whaafutai ono le tēra mo i mau mātou mawhi o le soifua o lau o nei. Nea lea lava ua whai ma mita mtanga mo i mātou. Whai lea mata i ala o na mātou, pui whai ngā malanga o lo whai ane. A mā lo whaafutai na ue whatau mulina mea umalanga o fuafuanga mta penpenanga. Sa whata oto msata penpena nei masina i tele. Ina ua o malitana whano noa o le mali wai o Erika. E le whai ngofia e peta, i le se mea whai ngta i lau fio. Le lea ua mātou mori mawina, ina ua mātou mawale nei mātanga mono na tino mareu. E wha ngā lo whaafutai, ua a fuafuanga ni tangata i whai mawale, e a pe au noa malo whaatisi mai. Ale mātou titalo, whaafutai tele, nei mea lo whataua nei fuai i mātua mare ainga, lau e kālesia malo nuku mare atunu. Le ua mori mawina lona soifua tautua malona soifua au auna. Ia mea la mai e fia whaafonga e fia sisila i ei lau fia o le mātou wola ina. Tā penanga ia o le mātou wola whale ngāna. Ina ia vi ia i lau fia i mātou o nanga uma. Mātou titalo, mātou la bon tangata whātau ba. Tangata lea o ngāmare ātou toi humora o sipanga pa ia. Mātou titalo whātau e se atu ia e lofa ma whamangalo i mātou. Ai pois mātou msuri atu no bame o le awhitine nei. O ani o na whale tonu. Afo ni ona sema ni ona vai nga wa o fai ba lo fi ma le ona tangata o se ia lo fo mo fa mangalo ia te ia ina ia tafi mana ina na fai nga bram ma puatu i yo a o lo fa mi so ma futai le ola e fa ba ma to talo le ia we si lo fia fo fo ma uma mo tape na uma to e sa minga mo to e bale lo fa ma le afine nei. Ele se mea mātou tu mwhai a ora mātou tu talo, tātou whaatasi maoi, e manu iai fōwhanga uma. Talo molo manu ia, molo file mu, lau wha mawhan whananga mo a inga, o wō mai masani o lo tangi mai ala o le mwhai ana mātou mawhuta. I iai lo wanga le malo o lofa ia i lātou. A manu ia le tina mo le whanau, pa manu ia le inga, pa manu ia mai le mātou mawhuta nei, ni whapena na tāpena pēra o fia se lau le lei. Whātau nu wai fuafonga uma mo mea o mātou tāpena iai. A mātou tau mawai le nei a fiafi i toi tali watu tangata i lona inga mo lona nu. Ia e moni a e pipiti a e mo mawana. Mātou tutalo pui ma leo la o fio. I tau nu wai le manuia fuafonga uma o le nei a fiafi. O nāre mātou tutalo e la tu lo la swafa Yesu o mātou wole mo mala o tuai fatasi man tu alalo tina pa io Maria si o lo fale sina o lo mātou wola lo mātou pipia lo mātou fa mo si o lo ana ati ati o mātou nei fa no tase o mātou tani si mo le nei o fa no o le le o mātou kautua e pasa mai a te mātou o ngaro. A mba foi le nei tā senga e wāna mai e sure ko mani o lo wāna.
O Maria Chau Wanga Lei Malanga Lofa Malanga Malu. Tingal pa ya Yesu silo wan malu. Maria pa ya uli Yesu sala lo fato achupu. Yosef pa ya Tensia pa ya Yesu chamo mea. Ele sua por tomar meleang melengang po iya. Amin. Ulaya meleang. Kau kala foi malfalor. Ongawa pau Depende. Pero leo fai ma fo ka molio. Ngalo pa ka ba ya ta ko no. La le ga foi leo ma ko mol ma wi lo ye fiafi. Se si va ega vale sa ma ku ka ba ta ko lo fa. Leo wa Lowe pulo le bapuea le kamalo. Awa mo ku foi le basa le sui ga ula ka usala ngai papa. Le foi wa mangama le kwali wa sasala beo. Le awa i le bangu mai lomo ai va ke ke ma pusha. Ole ko fa pa ia le kua. Ya la mai la o i awa. Lawa fiawa ni kia koko, le whawhengai ka tau le langu. Wala fio whawhingai, fio soli, maka mapare, kawaiku, ma le sau whainga mākua. Kako ke whale oai le agama le whawhikai. Mai ka ero, kako loko hawa mari e o, mari e whasa o. Awa kalima e fia loko le maua mākau kia. A se makani a nungarua, se sabini a mi malia. Le mo liga mai mo le ko fale ko a ko fai lea. Ma vai la awa mesmo malia yo makolo. Wa makolo ke lea. E ui ai no wa ka ko mai e ka. E le ko foi mai. Awa makolo ka ko le fefe ni la uwa makolo fi a ma lo ka pena. Ma lo fa ko ko. Ya le makolo ka le ko ka ko. O pero soy fua le kingo le mafau ai e fasil sili le ngata e kusa male bala wima wa le kawa suiko le ku le pai o le ola o ko le kale sia male o le fala wa kai le pai le gafi le gai fa le paliu fio mai ko kori le fio mai a ko finau male mamalo le ofisa le kouanga le lei, ma le kouanga lofa. Le kouanga lianga, le makua finge, ma lo ronge. Le makua karu mo, le kouanga losi, le kouanga kumu. Le kouanga whawhikai ni e maenga le whiawhi o lea, mai kau reka ko whakasi, ka se kasi o whawhengaina. Ya, la sunga sa mangi ma whakua. Whawhikai, mo le mauma ka mo fia, whakua mongi le lei. Kei au se ainga o kou me meo lo kou au mawai. Kai le lofa. Kai whalo kele a whako lofa mai whanau. Ka foi le koni le rama le kai foi la te peso, foi le kale sia ka ko i le fea. Yo mai pe kai fo. Ya le ka foi le la usuma pe kai peso la usuma le ka tia. Ka lofa kai de yaso mo vi ma ko fio le tua. Ui ai ka ku fa mo mo le ka ku fa ko. Le ka si le fa la au le mo sa fa femino ko si koma. Lo ko fu a wale ko mo na. Ma ko mo li fa kai. Ye ma fkara o fio mai. Ka lo ma lo fio ma fa sa ma ko ko. Ya le ka foi le ko ia la sinasi ko sa ge. Fa ia i no ku ai no e ai no papa ai ko fa fa.
kama malaku aiga malaku kama. Ai mere kai mere ba fu ki malo ba kai. Leo ka ku mo pa winga, diga yasu. Ya au ka ku fa o pe o sa mo. Ya. Ka ku lu kele wa ka ku yu mo leo. Ya o ma ku fa pa kala ngai ba mo la su ke mo le ya se leo ya se ma ku fa pa kala. Ya e po pa le ka kai ai a ko a. Apo de ba. O pelea. Ya la emoción aquí. La emoción aquí a como. Ya le se como. Le la pa kala. Tu puoi fare capo pa eu capo. La se me alofo samie fa colofa por balanga. Alla fioma che sa. Ya kawa que fa caro fai kawa get. Wa fai se me alofa e kai. La mo con carpeci. La mo fa lo che così forti di masca foia. Che so le pensi di macala di pa. Io con carpeci. Le la alofa le la suba. Ya, la suba sa mami. Kasi dia vai ver awal. E muito dia cá vai ver awal cá bonito. Eu na sapa que o faz, porque que eu vou fazer beleza. Que lá o que eu só cambiar que para lá aí é para o a minha pessoa só vai para só para mim para tua. Daí eu lá ia falar o cara com bafá. Ele falou que eu sou do governo com bafá. Eu lá não falei muito lá. Ya, awal eu vou cá o gay afia isa mako fa kalama ko suban kalbaya taro ko le kai ya aku betul ya bomo mane so aku betul ko le tu mane o ko fa sabal ko ya wala ito wa la fa ma fa ko salo mamre awa pa la kai ya aye te la ko e mala ko mayai ya wi ai ka o ele wa o malo ya o ele mga ko ele ba o le o e fiu mai ya o belia ya o pensi de la mama ko ai le para lo a fait un arroz. E já fez que faz no ó. Já que eu fui cau já. Deve eu vai só limpa cá papai. Que eu fui cau vou fazer ao foi lá em Noá. Já ela fez tanta coisa, não foi o que eu fui no play. Já, né, tá com uma coisa que tá no saco. Já ela falou que eu vou que seja lá. Já falou. É algo uma coisa que eu já Daru para Itália, o que lá? Já, não chuva ele capiamo. Já, não cofava logo. Já, eu vou o uma coisa uma vez que ele vai fazer algo fora da rua para isso. Já, na malova cai. Wa patologia de salina ou não cabe nada. Já, mas Vai já uma peleia que eu já fui. Já, o garoto né, está já. Oh, minha fa. Oh, que me diz. Tá o me diz. Minha fa me diz. O que eu sinto cá na goela. A otina. Ya o preskenga no superfa. Lela mo fa me kisi ya pura ma o que me kisi na o lugar me kisi. Ah, o a vai foi por o ma o tama por o ero. Nele. Ya tira. O fa ni com ma o va com bacare. Ya. O foi para por que a ya e na lo foi a Italia, a tira.
Ya, ada pa ko mai ko ma le ko yo no ko pesi. Ko faya pura. Ya pura. Ya, abu ya o vaya no fa mo le pura. Ya, ole. Ana foi cara, tá com bagulho foi de curta, maló. Ya, ông phải leo xe ba cùng xong cả lắm. Ai ấy cho ta tay nó cố sân tu. Musim mới đi để được không? Để lấy ba cùng xong coi thế đấy. Ai ba cùng kia này. Ya, về đây oi. Có việc nhé. Để không có việc nhé. Lui ai mà kasi na po mo ay ko fay na ko ya ala na ele mo fay ke ba mo pe pe fo de mo fa ke ko ke ni mo ke e yo na mo ki ye ro ko na le ko ala na mo wala pa pa ni ya mo fa ro fo de fay ba ta ni mo na pa yo ko fa na lo ko ba ro pe ke ko ko ki kan sia ya Ya, o fakai leo se makuleo makuwa kubeba hayo na kafi na ukiwa kia koma kwa hiyo sange ya ufanya ndio kofi ile kuwa kwa hiyo fala kuko kwa hiyo fa kala ndei ya makufa makuwa rashi kwa ushinshila rashi kwa maikao ile shoko kwa pale ile shoko kiki na fa shoko kula shoma passou a prescolar vai melhor a meu papo não foi ele que já eu vou confiar eu que ele já o pau ele o ele malo se o limor na malo o ele vou puxar a voz já a fumar depois cai cara fineri já é cara falou de pua aí como eu filava mas cá como eu foi de bingo de pua cá com o cielo fa por ele aí I se aso a se kura a se kaimi o kōmua ia o whapengā leo ka makaku whababai aku I ia Erika ia foi pere mika le kua eo ni mika ka kōro mako krekara o leo e mā whare ngei o le me mauka mariu ngei ia se kere i o wa kere mo whama o mako ka peka se me mā māre maua ne e so I fo malo o ima Ina ia kapo uia ina skuma. Ya, akua ia mapu mai lea mawhangei. Ya, a pengai naia. Se tamai, kamaro skingo lea. Ia o kapo kala ben whaasoro ai lea. Ya, kamu ia kere le so. Ja, ja, se vai kwa sa mo le o le no para que le tu a no me lo me lo ko ve se lo ko ni ko a ya si para o vai kama ko sa ningo yo me pensa kama ropa kai ka no ka mai kai ya ko no ka ora vai mai le ko ko kai ya ko ai le kai vai ya no le ko o wa ka ka ba para mas como é que é dia depois já pula bem quando olhou para ele fala vamos lá vai como que vai ver nossa pouco para ter o vai está com o dia para dia o ar está muito bom com a vida está com a sua pensar já se cara lá para que foi como é que é ela vai cara olha que o vai viu né Ele Obama, o Ipa Gai com Marcos com a pelha. A roupa pau e ele vai fazer foi lá uma das coisas, ele se ia pegar. Ele vai fazer lá vai, o roupa é bom e ela cara. Já, a pequena já vou. It's been a long day without you, my friend, and
We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Dang, who knew? All the planes we flew, good things we've been through, that I'll be standing right here talking to you about another path. I know we'd love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. How could we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side, and now you're gonna be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. First you both go watch your way, and the vibe is feeling stronger. What's small turn to a friendship, and friendship turn to a bond, and the bond will never